Deesi mbë un dë nöö? Mi de kai Orsine Walden, nöö di boskopu u di COVID-19 hën u ta tja ko tide da unu. Nöö gaan lanti di directeur u Volksgezondheid Cleopatra Jessurum piki u taa deesi mbë dee bi dë a bakaa köndë taa plein o go tei de. Di munde di ta ko aki nöö de u tja de sëmbë dë ko a Saana. Nöö te de sëmbë dë ko a Saana, ma bifö de subi a i plein taa de u dou a Saana, nöö de u controleer de, de u check buuu de, luku ee hii soni u de dë bunu, a de dendu, ee de si taa aai, a dë bunu, de aa di siki, nöö de sa denda a i plein. Nöö te de denda a di plein ko a Saana, nöö Saana baka o check de luku ee de aa i siki, nöö de u buta de a quarantaine. Nöö unseei sabi taa di quarantaine hën de kai taa de u tapu a wosu. De u buta dee sëmbë aki 15 daka a hati osu. Nöö te de check de luku, luku ee hii soni u de dë bunu, de aa i siki, bifö de u taa a i gaan lanti taa okei, i sa go a wosu. Nöö sö gaan lanti mana piki unu deesi mbë, taa deesi mbë dë bi fika a Holland, a bakaa köndë, de ta ko a Saana. Sö seepi deesi mbë dee kumutu a Ameikan a di köndë de kai Miami. Di feeda di pasa aki, 27 u april, nöö de puu de, de saka de, ma ná hii de tuu, 95, 95 sëmbë dee bi kumutu a Miami, de check hii dee sëmbë aki luku, nöö ná wan u de aa di siki aki. Ma 41, 41 sëmbë, de aa di siki, ma de dë jeti a hati osu, de tapa de a wosu jeti. Nöö sö gaan lanti piki u taa dee sëmbë aki dë, de tapa de a wosu jeti, de de a hati osu. Ma de aa di siki, ma de musu check luku ee hii soni u de dë bunu, a de dendu. Unfa de ta si taa i aa di siki? Nöö di fasi fa gaan lanti hati osu ta check sëmbë luku ee de aa i siki, nöö de u luku taa i aa fëbë, fëbë aa kisi, de u buta i wan daka, te i daka dzuntu taa i pasa i 14 daka de, 14 daka taa i musu go a wosu, nöö de u check luku ee ná wan soni ta du i, i á ta mei kököö, fëbë aa kisi, bifö de sa taki taa di sëmbë aki aa di siki, a sa saka, a sa go a wosu a dee lobiman fëën. Nöö ee i aa di siki, de si taa i abi an i dendu, dendu fii dë gezond, i dë bunu a sin, a dendu a sinkii. Nöö winsi sö seei baka 2 wiki, nöö gaan lanti hati osu o manda kai baka u ko check buuu fii, de u tei buuu ai, ee i á ta mei kököö, ee fëbë aa kisi, nöö de u check luku, baka di 2 wiki dë, winsi tide seei i sa go a wosu. Nöö baka 2 wiki de u kai ko baka, nöö de u puu buuu check luku. Nöö ee a dë sö taa i aa di siki, hën de kai taa i aa di siki. Ma ee baka dee 2 wiki aki de si taa wan soni á dë söifi a i fasi, nöö de u buta i a quarantaine, hën de kai taa de u tapa i a wosu baka. Nöö te de tapa i a wosu, nöö gaan lanti o luku taa di sëmbë aki, a sa de a hati osu naa a sa go a wosu. Nöö te i go a wosu, nöö yu ku gaan lanti ku dee famii fii o luku taa fa de sa du di tapa fii a wosu aki, want di tapa a wosu, di quarantaine, á dë zomaar, ma gaan lanti hën o taki te a dë sö fara. Sö, di pei siki di ko u booko goo liba aki, nöö peipei soni á sa go dou. Sö seepi dee training, dee sikoo de bi buta taa dee sëmbë dee ta wooko a i stembureau sa volg, nöunöu de á sa go, de á sa du i soni dë, want di COVID siki di ko u booko goo liba aki, nöö u á sa du soni. Ma toku seei di directeur u Binnenlandse Zaken Putri Dewi Amatsumarto taki taa dee training, dee sikoo de dee sëmbë dee ta wooko a i stembureau bi musu volg, nöö de u du ën a di soni di u ta kai internet. Di soni aki a taki an wan kuutu seei da dee dei seei, da hii dee peipei dei seei, taa de musu sabi taa winsi a dë sö taa dee sëmbë á sa volg di training, de á sa go a i sikoo, toku seei online training de musu da. Nöö sö seei di dikitoo u Binnenlandse Zaken, Putri Dewi Amatsumarto, piki dee dei seei taa sö de o du. Dee dei seei seei kisi wan training, de kai ën online training. Online training hën de kai taa de soi dee DC fa di training o go. Want ee wan sëmbë hakisi DC, nöö di DC seei musu sa piki taa di training fuu sö a o go. Dus na omdat di siki dë nöunöu nöö wasa du nöti. Di online training hën de kai taa hii sëmbë a internet. Nöö dee internet training hii sëmbë bi sa go tei buku, dee sikoulubuku u di pei training aki. Nöö di training aki di de o hoi, da dee sëmbë dee ta wooko a i stembureau o dë 2 wiki longi. Nöö baka dee 2 wiki aki, nöö de sabi taa ai, de sa di wooko bunbun fasi o du.